Ahemku Ranbir Hanse alang li ahem nili tum chini ne nono mat nili tum ahem chini ne sita nili tum ahin pen alang li pantang kipu jia paita ve la pen kedam tang an alam nili tum alang li pantang kacu urta ve tang kacepu ta ve tang kacepu nanggi alam sita me ave sita kedam tang a video lang li sia video kemonai pen komat ni a media person pen alang li pene ning sam sede da masih alang li hala fan ke boy puselang li lam klar ka chipi sita alang li lam kaning je bang ke phar thek thelu ne madang de kaning je tong ke thek thelu ne sita alang li ke most highly educated and intelligent person puselang li amina ma ke chipu tola tan ni tum nali phanang bisas lo sita nang li hala ke phar thek lo ne mate kaning je binong lo ne all over kar biang long a media a reporter do anaphan nang li ke nilitum nangli par respect nang pinangji boleh nilitum non press bitang hang kali ma press mit kang ni kali nangli respect nang ki pg lage nangli ning ke hang nangli nang pingtung polotang te nangli pipo ingtung te polage nangli lamdo lapen kar biang long arat bang respect pg pipe halake bang ani anutin aning sia kapre asini tum dak nangli panang ki pudunji nang ki puji nangli pan respect nang pino nang pi nang ne pule nilitum press mit kang ni kali sita nilitum ning duka bangke nangli all over kar biang long reporter aphan kapin rem lapen lampar ganing dia joini si nilitum cicak un elapen char yunuda nangli phan le nang pu kusita no nilitum nangli nang curi repin pen nilitum kupine kar bi content aphan yunuda ningje polutang te nangli ta thurvek ko lapen nangli lamklar tipilo tumi lamklar ga tipi gela kan nilitum manang ke therong nilitum non press meet kang ni ge nangli phanang ther ta kali lasi nang lagi pu bangke upai na pai munili FIR pidam det tahai FIR ki pi hormu ke nang lidel ke the kali lapen non nili tum chingwai bomlo nang li phan ke nang li video ke selam long nili tum thang nang chu chudun horove thang nang churia ve nang li nili tum la an nang ye condemn la an lampar kan nje la so teng lo pote nang li phan ke nili tum pasta foita kes nampa bon unjong se hok lo tang te lapen non mat at present nili tum chingwai bomlo lapen nangli fan kes nang piji ke niltum personnel ang pipe all over kar benglong all mi do ana reporter ching room si nangli put hak la pusom si lamboy nang piji nangli charging cheto war cheto rock anangli mu la ke nangli ning chiru re pulutang te la ke nangli prang si khopo nili tum manang theri nili duty nilitum cheklem lo la pe nilitum pupe je kaddo ko ve mil lab lo nilitum chi pupe komat ne do hala panang nang li puget no lapen nilihin pen isi lam klal ke pidunggang tunggal han lo non labang sokar di konten ko video ke monai lo ongdung ladang nilitum chinilor amuni tadu komen ki pidun nilitum directly jong dak ko ke APHLC pula regional political party ki claim abang piatum penang an komen ki junno ki piatum do lapen be kapre political party atum lason pidunde lapen heglong le nilitum political wing kali lapen political pen nilitum ka cerap thang tabe nilitum ke middle sidu nangli tum yong sinang hang pulutang te nilitum wangko komane yong sinang hang pute nilitum puputa nilitum ke angbong sidu lasi laso alam ke cipo long komat ni party alam hoi ke pawang ye phan ladake lam nang munai dun ignang ni lapen isia bangke ason tinalong sida kedam tang MLA aga bida singing leng a video ka viral apu thak penang an karbing long media phan mane ka padaun je aning ang atum du thek seratum kali entalata lapen news lang veratum ke nang tok dunde la arta ke komatum lapen matha thek tum si lahaya comment ke ketok lasi monili karbiang long rat lapen especially karbi konten ahem tu Ranbir Hanse fan nili tu mahim pen kipu ke lahen lo nang li news lang tha kedam tang bedasing ingleng MLA alang li video ka viral hu news pima pipema nang li news dam ra check dam tha lapen hala news ki lang le tumta lang le pin pen comment bang pidun tabri nil tum bapai kon si ki pima ki pipema ke hala news long le lang damu a channel konani a channel ki pipeda dota hai sita ong dung a channel ke bida singing leng
news ke pilo lapen tangdak do lapen penangan news long ke padam do kasi ong dung atum ladak mane advantage ang cuan atum dopik komen long teng pulo tangte kali galang la bija singleng kali galang bija singleng news lang no nang litum karbing long like ma news 5 ma news fast ma b news ma karbing long today ma program la sonsi do halo dang nang litum check dam pima pipe ma anle nang litum komen along bang anu nili tuma ahin pen nang lipan nang chuning rilapen isi nang lipan nang keter putakali lapen nang lipan nang ki pudun tot putakali nili tum nang lipan nang keter ya kam se ave lapen nili tum keter tum takali nang lipan nang ki putot je tum takali siton nang li ke chok cheder ak jok si nang li kaduk labe pan pat tipon pruya joini si nili tum ke chak no dak lapen nang li personally puwang hala le belek alam personally nang tu wong hala le belek lam non ke nang li social media long pache thang plupen all worker beng long pan ke pamang huji pu kabor ilong la so long bang nili tum kanai condemn bang ke nili tum nang li pan sita meni tum nang condemn lo la pen nang li nang ke ther ke nili tum ke therere la pen nang li patumi lang la so video ke klang je FIR pide thai pu pinon sita nili tum nang li pan la pu son se FIR nang piji nang li nili tum all kar denglong media celang paksi nang li puthak la puson si FIR nang piji nang li jeta warno dagi nili tum nang li tumi gi pu FIR nang piji ku mati nang li ke lam dia ke chohang ya lam ke helo lo nang ke ther tu aja nili tum hange nang ther nang ke ther pe nili tum ther ri nili ma duty pi ma nili tum ge klem nang nili tum chi chini lapen FIR nang pi pu la ke nang li ning ge ha karon pini nili tumlong ferangke klembang pu tumben nili tum tong sikot pen ferangke apan chang pen tum lamna baklang ke lapoen lo pini nili tumlong do digital news forum president secretary do labente dokmoka press club president secretary labente nili tum haura ghat sub division press club ani tum pen chetong si pini tong sikot nang li tumhan nang hang pen lam thena baklang na pulo non malong nini thompen ke viral mate hur ke chodut alam the ranbir hanse karbi content amalik alangli nili tumban herangke atumapan karbiang longa herangke ke kaddu ko bantani respect pipi man pipi piun pidorde hala so kipu alam the sini itu men herangke athengnu wangnang koklo lapen nilitum alang lipan thang chu phudunde kumane alang li personally kache phudu kok pai kumane alang lipen asapo kache tonte do kok pai hala solong kote nangli ranbir hanse karbi konten amali nangli doan karbiang long ferang ke pam patipon pruike nangli ta ki chok chelu ate nangli sipu nangli ta hai educated menit putih highly educated menit pusi cipu lapen nangli ke mass and communication do pusi cipu putih nangli koson nang charli dunrong nili tu manang tangka koson nang charli dunrong si nili tu ban karbiang long media doan manapa tipon pruilo pini karbiang long mass and communication ke apensi al PhD kuritum dulu pini rong para sangho do pini terona sangho do pini komane tum non charli bom hala tuman kupilo nang ligi mata lang plot loma mate nangli mek eglong le det manangli pini ke texer bhari award ke long tum do hala tuman ku pilo nangli ke mata nangli kupi ke mata se karbiang long media tuman an ke lang plot pik putong ki pulma lapen te isi alam the nangli ki pu karbiang long media ke mitrikta pass pe andar mitrik tum si claim har secondary pass pe tum BA pass pe tum si claim अच्छा नंगली लाने के ठेकलो नंगली चीनी मा दो मा ठेकलो मजे कार दा मीडिया लो निकले में तुमके बीए पास वेक नहीं हायर सेकेंडरी पास वेक नहीं लापन मासन कम्युनिकेशन दो वेक नहीं पुगुनाने के तो खुदो मा नंगली को कुपी दो मातर नंगली जोम से के ठेक पी का बांग फूलो बोलो दे नंगली होला माथा जी बोलो नंगली कुपी लो का माथा रोंगे पीनी नीले तुम के क्लेम क्लेलो माने तुम
nili tu mana ngejong kopi nang lina ngejong ni poisa ki demand tu komane media tumke godi media nili tum kopi lo ke claim nili tum pan nangjong dalo komane poisa ki demand bote hola panamen edong nang li paklang dako nang li rat pan pati ponri nang li komane pan aning paduri ka kam claim ri nang li kuda hai nai nang li amu ka sang ho nang li tumke poisa ki demand laan pute dai kuda ko nang li pen ke cepo komane channel si nang li long natok dun pute hala pan kuda ko nang li karbiang long reporter pan pakoi program puri karbiang long reporter tum do clip kle pini karbiang long reporter tum cekloi pan news represent lo pulote karbiang long upilo ing samri sonman medeji ma nang litong doan a news ta rigam poma ato kono tanang lipaklang poma keso kiun epen cenglok ke bo fe kele lo nang litong paklang ko nang litong adam be ato kono nang litong arni sibak tok maje komane keso komane department komane lo son tu paklang doma komane pan kirap lo an komane pan kisung ke podun anu aho dak pan kewan tu nang liko ana paklang dulu nang li phani ni tum nang mata kimi sinang mata karbi konten tu kimi sena bang pulo karbi konten tu kang pu Ranbir Hanse ke kimi sena bang pulo sini tum hoklo amen heklo lo nang li long kan itu follow dun sitame nang li inut bahini ke chok chelong nang li hapu jong wede si kadu we karbiang long arat pan pon prui la ke nang li chok che nang li patan itu karbiang long reporter do ampe si nang li pada condemn la pe ni tum ta condemn nang li pada nang lang flop ni tum ta pini karbiang long ato kano ke paklang nang yadim karbiang long pen kupina kiron ke bak ke pacetangal adim karbiang long ko amma develop yadim ke paklang nang litong paklang ma la pente la Ranbir Hanse lo karbi konten lo Ranbir Hanse ke pusolo penangan karbi atum iditung karbi atum doan komen ki piadun tum nang litum mat hapami si komen tok dun loma nang litum chini pami si komen tok dun loma wa komen pidun loma je nitum contribution abe khai pantu pini nilitum perangke tum jong si claim pipe pote pini Ranbir Hanse tong nang claim poma pini Ranbir Hanse si nangli tum chohang lo pote nangli tum long Ranbir Hanse si news nang cover poma nangli tum Ranbir Hanse si content nang dipon poma pini komane ke kili le kinma kili hala soban ke paklang ko pilo Ranbir Hanse tong paklang nangli tum da matha pamekata je karbiang lo reporter tu pinangana tum ke godi media pasal tum mata kono talat nang litum jong ite jong dak no nang litum bang bang pati konfruiri lapen komen ke to atum nang litum bang han pati konri nang litum mata pameka tu nang litum joine si nilitum da kere nang litum joine si nilitum news ke clear pulote nang litum manang paklang di pede tuma nang litum manang han di pede tuma nang litum manang pali di pede tuma lasi nang litum ta matha pamekale komen tok dunoi matha pamekale nangli tum aja dalam dita pudunoi nili tum media tum pini all karbiang longa media tum mantan itum do klipo pini karbi konten betong nang rapuma komane kisung komane ke jahime komane jangre komane ke thek komane akeng kelok komane akeng te kok hala tum ke paklang ke komalo ka paklang Ranbir Hanse to paklang mate nili tum herangke tum paklang lasi nangli Ranbir Hanse karbi konten amali prabjin pen karbiang longa media doan pan nangli dia cohang bek ning lapen nangli nang heri nili tumban jong sibo sondak pote nili tumta fire pinang kong nang herere nili tum karbiang long doan media celang peti nangli phanta nili tum nangli nang kokpu nang chini nang kokpu lasi kado kawe karbiang lo solang dora doan ban nilitum isi cuning ridulo nilitum unan ke nilitum khai panang claim pilo karbi a society pamisenang punitum claim pi borilu komane ke chokche komane ke lele komane pen ke chokche bangban pudun pen komane ka chohander hola tumani tuma pudun ge hola tum che power nang tu doan kerang ke ban pati ponri
Lasi nili kadoga weban karbiang long solang dora doan lapen Ranbir Hanse pan dia cohang loipu alam te pusi nelam te ripi chegno kebang dia son ke la awe det nang po si nili alang lipat klar tak man jongkot